tau ib tug thawj coj phem, ces yuav puas tag teb tag chaw, yuav puas tag ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus hlob dhau tus yau. Yog ib pawg neeg twg los yog ib haiv neeg twg tau ib tug thawj coj phem ces sawv daws yuav phem xwm nkaus li tus thawj coj ntawd ntag. Muaj ib tug phooj ywg tau sau ib qho comment rau kuv hais tias, We have evil leaders affecting Hmong community. Zaj lus ntawm no txhais tau hais tias peb Hmoob muaj ib co niag thawj coj phem tsis zoo thiaj ua puas peb tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhia tus. Kwv tij Hmoob sawv daws, nyob rau ntawm peb Hmoob cov thawj coj coob leej ntau tus mas muaj tus puav kuj zoo, tab sis feem coob yog tib co niag thawj coj phem, thawj coj tsis zoo, ntxeev siab, siv peb Hmoob nraub qaum coj mus ua liaj rau mab rau suav noj xwb, es ua rau peb Hmoob thiaj li liam sim thiaj li puas tag los txog rau niaj hnub no. Kuv muab piv txwv hais tias yog nyob rau hauv ib yim neeg twg, yog koj tau ib tug txiv tsev los yog tau ib tug niam tsev phem, niam tsev tsis zoo, ib tug neeg nyiam ua hluas, tham hluas nkauj tham hluas nraug, ib tug neeg nyiam mus tso qaib sib ncaws, tso nyuj sib nraus, mus quav txiaj mus twv txiaj yawm pov, mus quav dej quav cawv, ces nyob rau yim neeg ntawd lub neej ces yeej muaj teeb meem, yeej ntsib kev txom nyem, ua rau yim neeg ntawd yuav muaj kev sib cav sib ceg, tsis sib haum xeeb, yuav tawg nyias khiav nyias tag, tub ntxhais yuav mus ua laib ua cum, poj niam los yuav mus ua nkauj fa dua thiab. Ces ib pawg neeg twg los yog ib haiv neeg twg los yeej zoo tib yam nkaus li ntawd. Yog peb yog ib haiv neeg los yog peb yog ib pawg neeg, es peb xaiv tau ib tug thawj coj los yog ib co thawj coj ntawd yog ib co thawj coj phem tsis zoo, ces ua rau peb tsav neeg ntawd puas tag nrho li. Piv txwv li peb Hmoob tus cwj pwm yuav niam yau no los twb yog vim peb cov thawj coj ntawd pheej yuav yuav niam yau thiab. Ces thaum peb pom hais tias peb tus thawj coj ntawd twb yuav tau niam yau ces peb los yeej yuav tau thiab no ces peb sib tw nrog tus thawj coj ntawd yuav niam yau. Mas peb cov Hmoob cov thawj coj feem ntau ces yog cov neeg tsis muaj hlwb, es peb thiaj li ua ib co niag neeg tsis muaj hlwb li peb cov neeg thawj coj ntawd. Txoj kev yuav niam yau no peb tsis yog kawm ntawm leej twg los na, tsis yog ntuj muab rau peb es peb thiaj li txawj yuav niam yau na. Tab sis vim yog peb cov thawj neeg ntawd na, nws xuas lub au kaj ntawd los mus hais tias nws yog tus thawj coj ces tus poj niam twg zoo nkauj tus ntxhais twg zoo nkauj ces nws cia li mus quab yuam yuav kiag xwb. Ces yuav tsheej tsib rau xya yim tus poj niam los mus nyob tsheej tse cuag pab niag npua li lauj. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob ib cheeb tsam nyob nws lub zej lub zos ntawd nws cov pej xeem ntawd pom hais tias nws twb yuav tau niam yau ces peb ham tsis yuav tau thiab las no ces sawv daws sib tw yuav. Ces koj yuav kuv yuav ces cia li cais los mus ua ib txoj cai hais tias, Ub, Hmoob muaj txoj cai yuav niam yau na, txiv neej yeej muaj txoj cai yuav niam yau na no xwb. Mas txhua yam ntawd ces los ntawm peb cov thawj neeg thawj coj. Mas nyob rau lub teb chaws Amelikas no tos luag pheej ib sij hloov thawj coj ib zaug, es 4 xyoos twg no ces luag yuav tsum tau los mus hloov tus nom coj lub teb chaws no ib zaug, vim rau qhov luag pom tau hais tias ib tug neeg no nws los coj 4 xyoos xwb ces nws lub tswv yim yeej siv tag nrho li lawm thiab. Ces yog hais tias nws tseem rov qab los mus sib tw yeej term ob ces nws rov qab los mus nyob 4 xyoos ntxiv ces 8 xyoo ces nws plaub hau yeej dawb tag. Nej ntsia cov president los nyob 8 xyoo ces plaub hau dawb paug na, thaum nws los mas plaub hau dub nciab os, tab sis tom qab thaum tag nws 8 xyoo ntawd ces nws plaub hau dawb paug vim rau qhov hais tias nws siv tag nrho nws lub laj lim tswv yim los mus nrhiav kev vam meej rau lub teb chaws no, nrhiav tej kev cai los mus hloov rau lub teb chaws no, ua kom lub teb chaws no muaj noj muaj haus. Yog li no cov teb chaws democracy lawv thiaj li vam meej tshaj plaws vim rau qhov hais tias lawv tsis siv tib tug thawj coj los mus coj niam txiv pej xeem mus tag ib sim neej xwb. Mas yog li no lub teb chaws Amelikas no luag txoj cai luag thiaj li 4 xyoos twg yuav tsum tau los mus xaiv nom ib zaug. Nyob rau cov teb chaws communist uas lawv cov nom tswv ntawd lawv yeej tsis hloov tag ib sim neej li. Ua nom mus txog hnub tuag, yog tsis tuag ces yeej tsis hloov dua tus nom tshiab. Cov teb chaws communist no yog cov teb chaws txom txom nyem, vim rau qhov hais tias puas tsawg caum xyoo los yeej yog tib tug thawj coj qub xwb, ces nws tib lub tswv yim qub xwb, nws coj tib tug cwj pwm qub xwb. Yog nws tus cwj pwm phem ces niam txiv kwv tij neej tsa phem thiab txom nyem tas tus li. Yog nws tus cwj pwm zoo ces niam txiv kwv tij neej tsa kuj zoo nrog nws thiab. Ces yog li no cov teb chaws communist thiaj li yog cov teb chaws txom nyem tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no uas tsis muaj noj muaj haus, niam txiv pej xeem txom nyem ntsuav. Zoo ib yam li lub teb chaws Kaus Lim qaum teb, tus thawj coj thawj tug ces yog Kim Jong Un yawg, ces nws coj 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 tom qab no nws tuag kiag lawm ces los rau Kim Jong Un txiv. Kim Jong Un txiv ho coj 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 nws tuag kiag lawm ces ho los mus rau Kim Jong Un. Ces lub niag teb chaws Kaus Lim no mas tuag tshaib tuag nqhis, tshaib plab ntuas, ua rau cov niam txiv pej xeem hauv mas tsis xav nyob rau lub teb chaws ntawd kiag li. Ces muaj ib txhia niam txiv pej xeem nyob rau Kaus Lim qaum teb thiaj li khiav tawm teb chaws mus rau sab South Korea, mus rau Suav teb, tuaj mus rau Meskas teb, mus rau lwm lub teb chaws. Ib co khiav los mus rau teb chaws Nplog tib yam nkaus thiab, vim rau qhov lub teb chaws ntawd txom nyem dhau lawm, tsis muaj tej program pab, tsis muaj liaj muaj teb ua. Mas yog ib pawg neeg twg los yog ib haiv neeg twg tau ib tug thawj coj phem ces yuav phem tas teb tas chaw, yuav txom nyem, yuav muaj tsov muaj rog, zoo ib yam li uas cov niag neeg Hamas ntawd los yog cov niag neeg Palestinian ntawd, lawv cov thawj coj yog cov niag thawj coj phem ces ua tsov ua rog tas li, sib ntaus sib tua tas li, ua rau niam txiv pej xeem raug kev ploj kev tuag, vaj tse puas tsuaj tag ntsoog tag, ib puas tsav yam puas ntsoog tag, tsis muaj kev kawm ntaub kawm ntawv zoo, tsis muaj nyiaj txiag los mus pab rau niam txiv pej xeem, tsis muaj liaj muaj teb ua noj ua haus, niam txiv kwv tij neej tsa txom nyem ntsuav. Ces vim yog tau ib tug thawj coj phem es thiaj li zoo li ntawd. Mas peb Hmoob tau ib co thawj coj phem, peb thiaj li coj tus cwj pwm phem phem li no. Suav txij li puag pem Suav teb los mus txog ntua rau lub teb chaws Amelikas no, peb cov thawj coj tib co muaj muab hlob tsab tsab ntse, tib co yuav yuav meej mom xwb. Mas peb cov Hmoob cov thawj coj no mas, thaum twg nws tau kiag los ua thawj coj mas nws tsab tsab ntse, nws muaj muab hlob na. Nws mus hais plaub hais ntug tej mas nws txiav txim tsis ncaj li no na. Kuv tseem nco qab nyob rau xyoo uas lawv los mus kho lub txhooj tshoob es kom sau tus nqi taub hau ntxhais ntawd na, tus nqi mis nqi hno ntawd na, thaum ub mas 8,000 rau 10,000 rau 15,000 los muaj li na. Tab sis tom qab no nyob rau xyoo 2005 2006 ntawd ces lawv los mus hloov tus txhooj hais tias ib tug nqi ntxhais taub hau no lawv tsuas pub sau 5,000 lawm xwb no. Tab sis peb muaj ib tug kwv tij na, nws mus yuav ib tug poj niam na, es twb yog lawv cov nom tswv kiag uas tus uas los mus tsa lub txhooj ntawd na tuaj mus zaum rau hauv kiag na, es tuaj mus hais es nws tseem tsis kam hais tias yuav yuav 5,000 thiab, nws tias nws tsis paub, niam txiv lawv yuav yuav li cas ces yuav tsum them li ntawd xwb, nws li nws tsis paub txog no lauj. Koj seb peb cov Hmoob cov thawj coj phem na, yus twb yog ib tug uas los mus tsa lub txhooj hais tias yuav 5,000 lawm xwb no, tab sis mas yus yog tus mus hais rooj tshoob ntawd thiab tsev neeg uas tus ntxhais mus yuav txiv ntawd yog yus tub yus kiv kiag ntag lauj. Tus ntxhais mus yuav txiv ntawd yog yus tus xeeb ntxwv kiag ntag lauj. Yus yog tus tuaj zaum kiag nyob rau hauv rooj tshoob hauv ntag lauj. Es thaum luag hais tias nej twb hais tias 5,000 lawm xwb no ces peb tsuas muab 5,000 no ces yus ho hle hlo hais tias yus tsis paub, niam thiab txiv yog tus yug ces lawv sau li cas ces kom them li ntawd no lauj. Nej sim ntsia peb cov Hmoob cov thawj coj seb puas yog ib co thawj coj zoo nyob rau hauv Hmoob community mas. Peb cov thawj coj no koj muab ua tib zoo ntsia ib tug ua ntu zuj zus los ces tib co niag thawj coj vwm vwm npab npab xwb, tib co niag thawj coj uas xav tau meej mom xav tau ntsej muag es tsis muaj neeg tsa nws los nws cia li los mus ua thawj coj xwb. Tej zaum nws cov niag kwv tij tsa nws xwb los nws cia li los ua thawj coj xwb. Koj thiab kuv wb twb tsis tau pom zoo los mus xaiv nws ua thawj coj los nws cia li sawv tom hav nyom los ua thawj coj xwb no na. Ces yog li no peb cov niag thawj coj no thiaj tib cov niag thawj coj uas ua rau peb sawv daws puas tag. Yog cov niag thawj coj phem ces koj thiab kuv peb phem tag li. Vim rau qhov koj yog ib tug thawj coj mas koj yuav tsum ua ib tug role model zoo rau sawv daws, koj yuav tsum ua ib tug qauv zoo rau sawv daws, koj yuav tsum txawj qhia sawv daws los ua neej, koj yuav tsum muaj ib lub vision zoo hais tias kuv tsav neeg no kuv yuav tsum tau coj lawv mus rau txoj kev no thiaj zoo. Kuv yuav tsum tau qhia kom lawv txawj sib hlub txawj sib fwm, ib tug fwm ib tug, ib tug hlub ib tug, ib tug pab ib tug. Muaj dab tsi kuv twb zoo mus qhia lawv mus hais lawv kom lawv txawj sib zam txim. Mas koj yog ib tug thawj coj mas koj yuav tsum muaj ib lub zeem muag zoo, koj yuav tsum coj kom tau sawv daws los mus koom siab koom ntsws, koom tes ua ke, los sib hlub sib pab, los nyob kom tau ua ib pab ib pawg, mas tsav neeg ntawd thiaj li vam meej thiaj li muaj noj muaj haus, ua dab tsi sawv daws thiaj li koom siab koom ntsws. Tab sis yog ib tsav neeg twg ib pawg neeg twg tsis muaj ib tug zoo thawj coj los mus coj sawv daws ces tawg ua sab ua sua nyias mus nyias tag, koj tsis mloog kuv hais kuv tsis yuav koj hais, vim rau qhov niag thawj coj ntawd yeej coj li ntawd thiab ne, vim rau qhov niag thawj coj ntawd yeej phem li ntawd thiab ne, ces peb sawv daws yeej phem raws nraim niag thawj coj ntawd thiab puas yog? Mas yog li no kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tus phooj ywg nqi lus ntawm no ces tsis yuam kev kiag li na. Peb muaj coob leej ntau tus kwv tij Hmoob, nej cov nyob sab nraud nej yeej ntse kawg nej yeej paub kawg, tab sis peb yeej tsis muaj ib tug kam los mus hais tawm kiag li. Peb cia li ua niag ntsej lag muag dig, kav liam lawv ua li cas lawv ua lawv lawm li. Yus yog tus ntse ces yus cia li nyo taub hau nkaum lawm xwb. Mas peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, koj yog ib tug paub tab, koj yog ib tug paub txog txoj kev ua neej thiab txoj kev ua neej, koj yuav tsum tawm tuaj nrog peb tham thiab es kom kho peb cov nyuag Hmoob no kom peb hloov niag cwj pwm phem phem no mus. Es cov nyuag thawj coj uas phem peb yuav tsum tau muab nws laij tawm, peb tsis yuav ua thawj coj. Peb xav tau ib tug thawj coj zoo uas los coj peb pawg neeg no kom vam meej, nrhiav txoj hau kev rau peb kom peb pom txoj hau kev dav tom ntej. Zoo nkaus li lub GPS uas nws los mus guide peb, los mus coj peb mus kom txog peb lub hom phiaj. Yog peb tau ib lub GPS es niag yuam kev tshuav na, muab peb coj mus coj los rau txoj niag kev qub yuam kev tshuav na, ces peb mus tsis txog peb qhov chaw li os. Yog li no peb lub GPS mas peb yuav tsum tau kho zoo zoo kom connect internet zoo zoo, coj peb mus mas kom ncaj qha rau peb lub hom phiaj xwb, mas peb thiaj yuav vam meej. Zoo ib yam li cov teb chaws uas zoo li lub teb chaws Amelikas no, teb chaws Yiv Pooj, mus rau teb chaws South Korea, mus rau teb chaws Fab Kis, mus rau teb chaws United Kingdom. Cov teb chaws no yog lawv muaj zoo tus thawj coj los mus coj lawv txoj kev ua neeg. Txhua txhua tus thawj coj luag sau keeb kwm tseg hais tias nws ua tau ib yam dab tsi rau lawv tsav neeg, rau lawv haiv neeg, coj lawv mus tau ib kauj ruam, hloov tau ib txoj cai rau lawv, tsim tau ib txoj cai zoo rau lawv coj, mas lawv lub teb chaws thiaj li vam meej zuj zus tuaj mus. Tus thawj coj ntawd dhau lawm, los lwm tus thawj coj los txog, nws los xyuas kiag tus thawj coj yav tag dhau los nws tej dej num tsis zoo, nws muab hloov tsuag tsuag, kho tsuag tsuag dua tshiab. Zoo li tam sim no niaj hnub no nyob hauv teb chaws Amelikas no ntag, 4 xyoos yav nram ntej ub ces yog Joe Biden yog tus tuam thawj nyob rau teb chaws Amelikas no. Ces nws los tso cai rau cov niag neeg nyob rau nram Mev teb, nyob rau qhov txhia qhov chaw tuaj nkag rau lub teb chaws no coob li coob txog rau 10 tawm lab tus neeg tuaj nyob rau teb chaws no. Muaj tub sab tub nyiag, muaj laib muaj cuas, muaj neeg phem txhua txhia qhov chaw li, ua rau cov niam txiv pej xeem nyob rau teb chaws Amelikas no raug kev txom nyem, raug teeb meem. Yog li no xyoo no Donald Trump los mus ua tus tuam thawj nyob rau teb chaws Amelikas no, nws thiaj li los mus hloov cov cai no ntau li ntau, thiaj li los mus xais cov cai no dua tshiab, tsim cov cai no dua tshiab, muab cov niag qub tsis zoo ntawd rho tawm, ntes cov tib neeg tuaj nyob teb chaws no tsis muaj ntaub muaj ntawv xa rov qab, pauv dua cov cai tshiab. Mas nej ntsia cov neeg uas luag vam meej mas luag coj tus cwj pwm zoo li no na. Luag cov thawj coj mas luag los mus kho ib xyoos dhau ib xyoos, mas luag los mus kho tej kev cai tsis zoo ntawd, luag muab tshem tawm tej tsis zoo ntawd, luag kho dua qhov tshiab no na. Ua li peb Hmoob ne, tiam twg los peb coj li qub, tiam twg los peb coj li qub, ib tiam mas tseem phem tshaj ib tiam thiab lauj no na. Mas Hmoob pheej hais los hais tias, poj coj noj yawm coj ua yeej coj li ntawd ne, ces peb yuav tsum coj li ntawd ne no lauj. Mas lo ntseeg lus no mas yeej tsis hloov li lauj. Koj hais ntau mas nws hais tias poj coj noj yawm coj ua yeej coj li ntawd ne, ces peb hais tsis coj li ntawd xwb las no. Mas zoo nkaus li uas lo niag lus ntawd cia li lo rau peb lub siab li lawm. Es peb yeej tsis kam hloov ib yam dab tsi li, tiam twg los coj li qub, tiam twg los coj li qub xwb. Es peb yuav cas vam meej mas kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Mas peb cov nyuag uas ntshaw ntshaw teb chaws mas ntshaw ntshaw tuag lawm rov qab los yug dua, rov qab ntshaw ntshaw tuag lawm rov qab yug los ua Hmoob dua no xwb lauj, yeej tsis hloov tus cwj pwm ntawd li. Tiam twg los hais tias poj coj noj yawm coj ua yeej ua li ntawd no xwb lauj. Niaj hnub nim no koj thiab kuv wb yog cov hluas nyob rau tiam no, wb mus kawm ntaub kawm ntawv tiav los wb paub ntaub paub ntawv, wb paub txog lub neej txoj kev ua neej hauv lub ntiaj teb no, los wb tseem mus yoog cov niag laus es mus ua li lawv ua thiab, mus coj li lawv coj thiab, es yus pheej tseem rov qab los hais tias poj coj noj yawm coj ua yeej coj li ntawd ces kawg ua li ntawd thiab las as. Kuv tus ntawm no mas kuv tsis hais txog poj coj noj yawm coj ua li na. Cov poj thiab cov yawm no lawv tiam nyob rau tiam ntawd lawv coj li ntawd mas vim rau qhov tias lawv nyob rau tiam ntawd ces lawv yuav tsum tau coj li ntawd os, mas thiaj li nyob tau rau tiam ntawd, vim rau qhov tiam ntawd mas lawv nyob rau tim hav zoov, muaj muaj dab muaj tsov ces yog li no lawv thiaj li coj tus cwj pwm zoo li ntawd. Tab sis los rau tiam tshiab zuj zus, tiam tshiab zuj zus na, ib tiam neeg no nws hloov lawm zuj zus na. 50 60 xyoo no nws hloov lawm zuj zus, twb tsis hais 50 60 xyoo na, ib ob xyoos no nws twb hloov lawm zuj zus na. Yog li no cov thawj coj tshiab los yuav tsum tau hloov, yuav tsum tau kho hais tias yav tag dhau los cov thawj coj no los coj qhov tsis zoo yog qhov twg qhov twg, peb yuav tsum tau los hloov los kho los sau dua tej kev cai tshiab los coj dua txoj kev cai tshiab no na. Es tsis txhob hais tias tiam twg los hais tias poj coj no yawm coj ua yeej coj li ntawd ne, 5000 xyoo dhau los los peb tseem coj li qhov qub no na, es yuav cas vam meej na. Luag mus txog puag saum lub hli, luag mus txog puag qab hiav txwv los los yus tseem nyob puag saum npoo av nyob qhov qub xwb, es yuav ua cas vam meej na kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Peb cov thawj coj nws tsis yog cov neeg muaj hlwb, peb cov thawj coj nws tsis yog cov neeg muaj lub good vision uas yuav coj peb cov neeg mus rau txoj kev vam meej. Mas yog li no kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog muaj ib tug thawj coj coj tsis zoo ces peb tsis tas yuav nws los ua thawj coj li na. Thiab peb cov thawj coj no koj tsis yuav kuv hais kuv tsis yuav koj hais li, nyias muaj nyias ib tug thawj coj li. 18 xeem ces 18 tus thawj coj li lawm ntag. 30 xeem ces 30 tus thawj coj li lawm ntag. Ces nyias ua nyias qhov li lawm ntag, nyias hais nyias qhov li lawm ntag. Thaum cov nyuag thawj coj no los zaum sib tham ces koj hais koj zaj kuv hais kuv zaj, koj hais koj yam kuv hais kuv yam ces tsis nkag kis ces koj feem koj kuv feem kuv ces nyias mus nyias li lawm ntag. Mas tej no yog tej ua rau peb Hmoob tsis vam meej los txog rau tiam 21 no. Es yuav mus txog rau tiam twg kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws? Tsis ntev tom ntej no ces peb Hmoob twb yuav tu noob mus na. Peb cov me nyuam Hmoob tuaj nyob Meskas teb no ces feem coob ntawm 85% ces lawv tsis hais lus Hmoob tag. 15% ntawd mas thiaj yog cov nyuag uas mloog mloog niam txiv lus es niam txiv cob li cas ces ua li ntawd. Ces niam txiv hais tias, me tub, koj yuav tsum tau xyaum Hmoob tej kev cai, es koj yuav tsum tau mus kawm Hmoob tej kab li kev cai, kab tshoob kev kos es koj thiaj li yog Hmoob ib tug thawj neeg na no na. Ces cov nyuag no ces cov nyuag uas ruam ruam qauj es niam txiv hais ces mus mloog niam txiv hais ces mus kawm Hmoob tej neeg kev cai ntawd ces niaj hnub los ua pluj pleb pluj pleb rau ub rau no. Ces hais thaum twg ces nws tseem hais li qhov qub thiab lauj, nws tseem hais tias poj coj noj yawm coj ua yeej coj li ntawd ces hais tsis ua li ntawd las as no xwb thiab no. Ces tsis muaj hnub vam meej li kwv tij neej tsa sawv daws. Mas peb ua neeg no peb yuav tsum ua neeg raws lub caij lub nyoog, vim lub caij lub nyoog no nws dhau lawm zuj zus, lub ntuj no nws hloov lawm zuj zus, tej huab cua no nws hloov lawm zuj zus, nroj tsuag xyoob ntoo hloov lawm zuj zus. Peb ua neeg no peb yuav tsum tau hloov ib yam nkaus tej kev cai uas peb tsim yav ntuj thaum ub los rau niam no, yam twg tsis zoo peb muab nws tsuj nthi ua av tseg, tsim dua txoj kev cai tshiab coj dua qhov tshiab xwb. Tsis muaj ib yam hais tias koj muab hloov lawm es yuav tsis zoo li na. Txhua txhua yam no koj hloov puav leej zoo tag nrho. Zoo li tej technology, tej computer, niaj hnub tam sim no thiab yav tag los txawv deb npaum li cas. Zoo li tej cell phone yav tag dhau los thiab tam sim no txawv deb npaum li cas. Zoo li Meskas lawv tej kev cai puag thaum ub lawv coj li cas, niam no lawv muab hloov tag txawv deb npaum li cas. Qhov zoo ces lawv khaws cia, qhov tsis zoo ces lawv muab hloov pov tseg coj dua txoj cai tshiab. Luag tej kev cai constitution luag niaj xyoo hloov, luag niaj xyoo kho, tej kev cai zej zog tswj fwm niam txiv pej xeem sawv daws niaj xyoo hloov, niaj xyoo kho. Mas peb Hmoob peb yeej tsis hloov tsis kho ib sim neej li, yeej coj qhov niag qub nkaus nkaus xwb. Peb cov niag thawj neeg mas hais thaum twg mas hle hlo xwb, nws hais tias nws paub tshaj yus, nws hais tias nws ntse tshaj yus, mas nws tsis mloog leej twg hais li. Tib co muab muab hlob tsab tsab ntse xwb, koj ntsib tom tej koj hais lus rau twb tsis xav teb yus. Tib co niag ruam ruam qauj tsis paub leej li los nws mas mus kev mas tsa ntswg rhib xwb ntag, mus kev mas twb tsis ntsia hauv ko taw thiab, zaum puav mas tseem rov qab dawm ko taw rhuav ntog xwb thiab, mas muaj plhus tshaj plaws. Hmoob cov niag thawj coj na, mas tus phooj ywg koj nqi lus hais tias peb Hmoob peb muaj ib co niag thawj coj phem thiaj li ua rau peb tsoom Hmoob puas tag tug no ces tsis yuam kev kiag, tsis pov tseg kiag na koj nqi lus ntawm no na. Mas tsoom Hmoob sawv daws nyias yuav tsum tau hloov nyias na, peb tsis muaj teb muaj chaw ces peb tsim tsis tau ib txoj cai los mus coj ces nyias hloov nyias li xwb na. Yog koj tsis hloov kuv tsis hloov ces tsis muaj hnub vam meej li. Mas yog li no kuv muab tham los rau peb mloog li no hais tias peb ua neeg nyob peb yuav tsum tau ua neej raws lub caij lub nyoog es peb yuav tsum tau hloov peb tej kev cai coj thiab. Tsis hais tej kev cai kab ploj kev tuag, kab tshoob kev kos, kev coj noj coj ua, tej kev cai dab qhuas, tej xeem, ib puas yam tsav nyob hauv peb Hmoob lub neej, peb xyuas yam twg yog yam pheej ua rau peb muaj muaj teeb meem, pheej ua rau peb tsis sib haum xeeb, pheej ua rau peb sib tawg, ces yam ntawd peb yuav tsum tau muab nws hloov tawm mus. Peb los mus tsim dua ib txoj cai tshiab los mus kav peb, mas peb thiaj yuav coj dua tus cwj pwm tshiab, peb thiaj li yuav cais los ua ib co neeg zoo, ib co neeg paub tab, ib co neeg paub txo hwj chim, paub sib hlub no na. Ho yog tias tiam twg los peb hais tias poj coj no yus coj ua coj li ntawd no ces koj thiab kuv wb ces yeej tsis sib haum li ntag na. Kuv tham thaum twg ces nej ces npau taws tag tus xwb, nej ces plawv tshuav nres xwb no na. Ces peb yuav cas muaj hnub zoo mas kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Mas yog li ntawd no ces peb yuav tsum tau hloov peb tej kev cai coj noj coj ua nyob hauv lub ntiaj teb no. Peb cov Hmoob Meskas twb nyob hauv lub teb chaws Meskas no twb pom Meskas niaj xyoo hloov Meskas tej kev cai, plaub xyoos twg hloov dua ib tug nom tshiab los mus sib tw dua, xaiv dua lav thaj mas tshiab nyob hauv teb chaws Meskas no. Nim no nyob rau txawv teb chaws li teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, lwm lub teb chaws los luag yeej niaj xyoo kho luag tej kev cai thiab, es luag thiaj li vam meej zuj zus thiab. Yog li no peb cov Hmoob peb xav kom vam meej ces peb yuav tsum tau hloov tus cwj pwm ntawd thiab, es peb thiaj yuav vam meej nrog lub teb lub chaw, nrog lub ntiaj teb no rau yav tom ntej. Es ua tsaug ntau ntau tsoom phooj ywg sawv daws nej los koom nrog rau kuv rau lub sij hawm no. Kuv cov lus kuv tham nyob rau saum huab saum cua no, kuv tsuas yog tham rau peb mloog ua kev kawm kev paub kev xav xwb. Kuv tsis yog cem leej twg, kuv tsis yog tuaj ntuas leej twg, es kom nej nkag siab li ntawd. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau uas nej los caum kuv nyob rau txhua txhua lub sij hawm thiab. Yog nej leej twg tsis tau subscribe rau kuv channel, nco ntsoov subscribe rau kuv channel, nej thiaj yuav hnov kuv tej kev tham pem nyob rau txhua txhua hnub. Peb mam sib ntsib dua.